Arratsaldeon guztioi, ongi etorriak izan zaitezte. Bilbao poesia, Bilboko udalak duela 20 urte, baino gehiagok Bidebarrieta kulturgunean antolatzen duen poesiari eskainitako kultur eta literatur jaialdia da. Bilbok urtero, poesiarekin egiten duen topaketa handiak 21. edizioa ospatuko du eta aurten 27 egilerekin. Bilbao poesia martxoaren 18 arte izango da Bidebarrietako liburutegian eta naturaren gaia izango du aurten ardatz. Lehen errezitaldia, Angeles Morak, Pilar Pallaresek eta Antonia Vicensek emango dute. Joserra Zenperena pianojolearen laguntzarekin. 5 pieza interpretatuko ditu bere azken diskotik, Existentzia minorrak izenekotik. Beste izen batzuk ere ikusiko dituzu eta entzungo ditugu aste honetan. Andrés Neumann, Carlos Mestre, Maria Sánchez, Mercedes Cebrián edo adibidez Aitor Francoz bilbotarrarenak. Jaialdiak poesiara hurbiltzeko hainbat modu eskaineko ditu, hala nola Javier Muguruzaren eta Bernardo Atxagaren disko liburuaren kontzertua, Bob Dylanen kantak dituen errezitaldia, edo Emilio Gutiérrez Cabak Blas de Oterori egingo dion omenaldian. Bilbao poesia literatur jaialdia esaten dugun bezala gaur bertan hasiko da, eta hasiko da 3 emakumek protagonistak dituen errezitaldi handiarekin. 3 poesia sari nazionala banarekin. Ángeles Mora 2016an Ficciones para una autobiografía liburuarekin lortu zuen. Ángeles Mora erdian duzue. Antonia Vicens, ia ondo askoatzen dudan, Tots el Caballs obragatik, ondo, esan dut, bai. Eta Pilar Pallares 2019an Tempo Fosil, Pilar, Galiziako poeta. Gainera, autore horiek karrera luzea dute poesiaren eta narratibaren munduan eta lan ugari argitaratu dute eta aintzatezpen garrantzitsuak lortu ere bai. Komentatuko dizue bihar ere, martxoak 10, poesiaren munduan emergenteak diren beste ahoz batzuk izango ditugu Bidebarrietako areto honetan, eta adibidez Mercedes Cebrián edo Andaluziako Sara Herrera Peralta, Maria Sánchez, Ismael Ramos edo aipatutako Aitor Francoz gurekin izango dira. Buenas tardes a todos y bienvenidos. El Festival Literario Bilbao y Poesía que organiza el Ayuntamiento de Bilbao arranca hoy con un recital protagonizado por 3 mujeres con sendos premios nacionales de poesía: Ángeles Mora, Pilar Pallares y Antonia Vicens. El pianista vasco Joserra Zenperena interpretará piezas del disco Existentzia minorrak, publicado el año pasado. Bilbao Poesía, donde participarán este año 27 autores y autoras, se prolongará hasta el 18 de este mes, hasta la semana que viene exactamente, y a lo largo de sus 10 días de duración, el certamen realizará un recorrido por la poesía clásica y contemporánea, con el tema de la naturaleza como hilo conductor. Como decimos, Bilbao Poesía se pone en marcha con 3 autoras que se han convertido en una referencia de los últimos años de la poesía. Las 3 han sido galardonadas con el Premio Nacional de Poesía. Ángeles Mora lo fue en el 2016 con Fricciones para una autobiografía, comenta Tudugu. Ángeles Mora, la tienen en medio. Antonia Vicens, en el 2018, fue premiada por Tots el Caballs, Antonia. Y Pilar Pallares recibió este galardón en el 2019 por su obra Tempo Fosil. Pilar. Además, estas autoras cuentan con una dilatada carrera en el mundo de la poesía y la narrativa y con un gran número de obras publicadas. Y además acumulan importantes reconocimientos a lo largo de sus trayectorias. Son, supongo que habréis adivinado, andaluza, gallega y mallorquina. Recitarán tanto en castellano como en su idioma original. Y bueno, por comentaros, mañana martes día 10, un grupo de autores y autoras emergentes en el mundo de la poesía se reunirán en este salón con un recital que pretende dar visibilidad a los nuevos valores de la literatura. 6 autores y autoras de una nueva generación de poetas que tienen una formación académica diversa y que cuentan, como no, con la poesía como denominador común. Son Mercedes Cebrián, Sara Herrera, María Sánchez, Ismael Ramos, Aitor Franco y Unai Velasco. Pero hoy
Hoy tenemos con nosotros a Ángeles Mora, Antonia Vicens y Pilar Payeres. Un fuerte aplauso para ellas y para Semperena. Gabon, del poemari Lovely, Caminos. El camí de la infantesa, en lluques i esparregueres, ara ufanós i floreix el quitrà. Ni tan sols hi creixen pedres, han reblit de ciment la vida de les cunetes. Han aturat la transmigració de les ànimes. Ja no floreixen els ametllers a les voreres dels camins. En el camino de la infancia, con pajuelas y espárragos, ahora ufano florece el alquitrán. Ni tan solo crecen piedras, han rellenado de cemento la vida de las cunetas. Han detenido la transmigración de las almas. Ya no florecen los almendros a la vera de los caminos. Aigua. La mort només es deixa veure quan surt a robar l'aire que respirem. El pare l'havia clissada desendollant-li l'inhalador a través de les mans finíssimes d'una metgessa jove. Però jo només veia un home acabat que volia fugir del seu llit de dolor. Va dir, me'n vaig al pare. A on vaig demanar jo? No ho sé, però me'n vaig, va dir el pare. Que vols que prepari? Vaig demanar jo. Aigua, va dir el pare. Una llesca de pa?
T'hi poso qualque peix, vaig demanar jo, ja vindran tots sols els peixos, només vull aigua. Agua. La muerte solo se deja ver cuando sale a robar el aire que respiramos. Mi padre la había sorprendido desenchufándole el inhalador a través de las manos finísimas de un médico joven. Pero yo solo veía a un hombre acabado que quería huir de su lecho de dolor. Dijo, me voy, mi padre. ¿A dónde?, pregunté yo. No lo sé, pero me voy, dijo mi padre. ¿Qué quieres que te prepare?, pregunté yo. Agua, dijo mi padre. ¿Una rebanada de pan?, pregunté yo. Agua, repitió mi padre. ¿Te pongo algún pez? Ya vendrán solo los peces. Solo quiero agua. Només gavines. No es veia res, tret de gavines negres dins la gleva sangonosa del salmorent. Ja no tenia la forma d'un home, el pare. Ja no tenia la forma d'una barca, la seva barca. Muntant el salistre, havia creuat l'horitzó, havia espoltrit el temps. Després va ploure damunt la mà. Aigua i vent varen formar remolins d'aigua, petges per atrapar els somnis dels navegants. Però no varen poder atrapar la seva veu quan deia ja he arribat al pastís del mercader de perles fines. Solo gaviotas. No se veía nada, salvo gaviotas negras, en el coágulo sangriento del sol agonizante. Ya no tenía la forma de un hombre, mi padre. Ya no tenía la forma de una barca, su barca. Montando el aire, había cruzado el horizonte, había roto el tiempo. Después llovió sobre la mar. Lluvia y viento formaron remolinos de agua, lazos para atrapar los sueños de los navegantes. Pero no pudieron atrapar su voz cuando decía, ya he llegado al país de un mercader de perlas finas. Gracias. Buenas tardes. ¿Se me oye? Tengo la sensación de que no. Estoy muy feliz de haber venido, de haber sido invitada a este festival y agradezco a la organización y me encanta estar con estos dos grandes poetas y al público presente. Yo, pensando en este mundo que vivimos con esta crisis planetaria, que vamos a acabar con la naturaleza y también las condiciones de vida tan infames que están llegando a tener mucha gente, escribí estos poemas que voy a leer ahora. Variaciones sobre Wordsworth y Auden. Pertenecen a mi libro Contradicciones pájaros. Todas las cosas que me han sido familiares, esperanza y dolor, ternura y odio, las leyes que regían nuestros nombres, no me conocen ya, ni las conozco. Las palabras más limpias que aprendí, amor y paz, yacen ensangrentadas cerrando los caminos. Los discursos más vivos, más honestos, han caído manchados y arrastrados por los suelos. Ninguna palabra sobrevivió a nuestra historia,
y en un río que pudre hasta los mares, cínicos y homogéneos nadamos y guardamos la ropa. La hora de todos. Siento una maldita nostalgia de la felicidad. Rosa Luxemburgo. A estas alturas de la vida, uno sigue adelante con ligero sonrojo. Uno mira esta broma mucho más que pesada y acaso silba luego un viejo rock maldito. ¿Qué hacer en esta hora? Estamos ya tan lejos de los campos de fresas, tan cerca de los campos de minas, de sembrados de hambre. Me da vergüenza casi estar aquí encerrada contigo, compartiendo, aunque no sea mucho, un pedazo de amor si se arranca a la muerte. No es un tema dorado, es solamente un saxo, algún brillo nocturno que todavía nos besa al margen de los sueños. Es la felicidad, esa historia caída al pie de las acacias, esa rama sin aire definitivamente para ciertas alturas de la vida. Cambiando bastante el registro, voy a leer un poemita de mi, recordando el tiempo de mi infancia, que estuvo muy unida a la tierra, muy vivida con la naturaleza. Summertime. Compañera del río, vecina de la higuera, equilibrista en el árbol que acerca las orillas, amiga de la arena y del mosquito, de la zarzamora, visitante en el huerto prohibido, con la venia del sol y del durazno, exploradora en el cañaveral, desaliñada ay tú, luminosa. Y otro poema también breve de mi libro Ficciones para una autobiografía, que es una imagen de invierno, y se titula Invierno. En la oquedad del árbol, dos pájaros ocupas se acurrucan y resguardan del frío. El bulevar blanquea entre ramas desnudas y el cielo anuncia nieve. La mañana se detuvo un momento, se me helaron las manos, pero no la sonrisa, el hueco del amor. Y para terminar, quiero leer un poema que escribí. Se titula Mira también la noche. Y pensé en aquello que decía Bertolt Brecht, y corren tiempos oscuros. Mirando la luz de las estrellas, una noche que pensé que venían, que la estábamos viendo en este momento, pero esa luz viene desde tan lejos que se me ocurrió meditar que a lo mejor también otro mundo que está muy lejos se está acercando hacia nosotros y puede ser mejor que el que vivimos. Mira también la noche, un día más para poder mezclarnos de nuevo en la batalla de la vida, sin rendirnos siquiera a la evidencia de este desierto que a plena luz responde por nosotros. Sin esperar milagros, extendí mi cintura al fondo de tus pasos para un largo viaje, sabiendo que la tierra nada tiene previsto. Los caminos terminan y otros caminos nacen. Crucemos puertas, tengamos hambre, sed, ríos turbios se acercan, mares. Siempre tu mano supo deshacer el lazo más tenaz de mi tristeza. Frente a tu cada muerte y mi cansancio, frente a la destrucción de tantos sueños, inventemos de nuevo las palabras, otras palabras nuestras, borrosas como el día que despierta, inciertas como cada alegría y su derrota, palabras para decir ahora que pronuncien mañana. Ya no hay campos de honor que laven las ofensas, solo la infamia riega los campos de la muerte, la sal sobre la nieve. Vuelan a ras de tierra los pájaros y el alma, y la sombra aparece como un manto violeta en tus ojos brillantes. En ellos aprendí el arte de otra guerra
guerra de resistencia, de distancias. Hemos vivido mucho y comprendido mucho, y aunque la historia finja pisar como un zapato que ignorara sus suelas, nadie escucha su ruido. Sin esperar milagros, ligeros de equipaje, pues perdimos los trenes y los años, solo un rumor lejano nos acerca hasta el lugar sin nombre que llamamos futuro. Con luz de ayer, hoy guiñan las estrellas. En los tiempos oscuros, habla de los tiempos oscuros. Ese es el desafío. Mira también la noche cara a cara. Muchas gracias. Gabón, boa noite. Gracias a la Biblioteca Bidebarrieta por la invitación a este Festival de Poesía, que supone la oportunidad de volver después de bastantes años a Euskadi y a esta ciudad. Supone también el reencuentro con algunos buenos amigos. Empiezo leyendo de mi último libro 2 poemas, sobre todo uno de ellos relacionados con ese proceso de destrucción al que estamos sometiendo la naturaleza y el planeta entero. Parte de la percepción, yo soy muy obsesiva con la luz, de una luz de verano completamente, pero que no corresponde al verano, una luz de verano que aparece de repente en otra estación. Como Antonia, leo primero en la versión original, en gallego, y después la traducción. Esta luz de verán nace dun desaxuste das fórmulas secretas. Anda tan baixo o sol, mais o mundo repítese, como un corpo que tarda en ser consciente dun baleiro no abdome, o cerebro insistindo en mandar ordes aos órganos extirpados. Esta luz de verán, a súa beleza inútil. Bota as contras a casa, enróscase o raposo sobre o ventre con fame. Devecidos de sede, os brincos da raíña ábrense, tentando a noite. Pero hai un intervalo extraño entre a inspiración e a expiración, como o dente gastado dunha máquina antiga, unha tea que esgaza, unha serpe que esquece como mudar de pel. Como se recoñece a derradeira vez? Esta luz de verano nace de un desajuste de las fórmulas secretas. Anda tan bajo el sol, pero el mundo se repite, como un cuerpo que tarda en ser consciente de un vacío en el abdomen, el cerebro insistiendo en mandar órdenes a los órganos extirpados. Esta luz de verano, su belleza inútil. Echa las contras la casa, se enrosca el zorro sobre el vientre con hambre. Ansiosas de sed, las camándulas se abren tentando a la noche. Pero hay un intervalo extraño entre la inspiración y la expiración, como el diente gastado de una máquina antigua, una tela que se rasga, la serpiente que olvida cómo mudar de piel. ¿Cómo se reconoce la vez definitiva? Cortesía da morte á vida, cunha semente de tempo xermolando dentro. Déixame, deusa, esticar as horas, que o sol siga a esmaltar as follas do biouteiro e un carreiro entre os fiunchos onde dispormos a agua e o alimento, mentres unha voz escura enfía os seus relatos anainando o sono do depredador. Cortesía de la muerte, la vida, con una semilla de tiempo germinando dentro. Déjame, diosa, prolongar las horas, que el sol siga esmaltando las hojas del saúco y un sendero entre el hinojo donde dispongamos agua y alimento, mientras una voz oscura enhebra sus relatos, arrullando el sueño del depredador.
Un poema que bueno, yo casi nunca pongo títulos, lleva una indicación final del relato de una niña siria y está inspirado en un reportaje de hace unos años sobre niños sirios aspirantes a entrar en la fortaleza europea cerrada cada vez más obscenamente. La niña, junto con otros niños, había construido un relato sobre la necesidad de abandonar su país, sobre todas las penalidades que estaba atravesando, que era una especie de relato mítico, dentro de un proceso absoluto de negación muy hermoso. La niña contaba que habían viajado sobre el mar, literalmente, andando sobre el mar, que en la otra orilla los había recibido un señor, un muy buen anfitrión, que había abandonado Siria, porque de repente en Siria todo el mundo se había empeñado en fumar y era horroroso el humo, y sobre ese relato de la niña está hecho este poema. Cando calcamos a ribeira, recibíunos o Señor dos Montes. Era un bon anfitrión. Prohibiu que nos seguisen as milicias e se alguén ousou, fixo que ondas xigantes abatesen o barco. O mar dérame a min o seu lombo de animal manso. As vagas eran linguas que me aloumiñaban e era graciosa a curva do meu pé andando sobre elas, sen temor. Deixei atrás o meu reino, xa o cercaban as sombras. Vin como se desprendían violentamente do seu eixo corpos, arder en tendas na praza. Aínda seguín, con todo, por un tempo cantando. Finxín a saia no meu van e comecei a xirar como un derviche a tecer todo en min un círculo perfeito. Mais só era a buxaina de metal fendido ca que xoga Deus, un brinquedo entre portas desgonzadas. Fuxín cando fechou un ollo vencido polo sono e do outro lle verquían lágrimas de sangue. Botei a andar sobre o mar. Estou na palma da man do Señor dos Montes. Cuando pisamos la orilla, nos recibió el Señor de los Montes. Era un buen anfitrión. Prohibió que nos siguiesen las milicias y si alguien se atrevió, hizo que ondas gigantes abatiesen el barco. El mar me había dado a mí su lomo de animal manso. Sus ondas eran lenguas que me acariciaban y era graciosa la curva de mi pie andando sobre ellas sin temor. Dejé atrás mi reino, lo cercaban las sombras. Vi cómo se desprendían violentamente de su eje cuerpos y ardían tiendas en la plaza. Aún así, seguí por un tiempo cantando. Ceñí mi falda en torno a la cintura y comencé a girar como un derviche hasta ser todo en mí un círculo perfecto. Pero era solo el trompo de metal hendido con el que se entretiene Dios, un juguete entre puertas desgonzadas. Huí cuando se le cerró un ojo, vencido por el sueño, y le vertían del otro lágrimas de sangre. Me eché a andar sobre el mar. Estoy en la palma de la mano del Señor de los Montes.
del libro Todos los caballos. Diable creu en la transmutació de la seva agonia. Diu cavalls saltaran des del terràs, carrers s'ompliran de fel, llunes blaves, gloriosa, també amarga serà la nit de la meva mort. I es prepara per morir bevent-se les metzines que fa anys li don, humils flors de l'amor. Diablo cree en la transmutación de su agonía. Dice, caballos saltarán desde las azoteas, calles se llenarán de hiel, lunas azules, gloriosa, también amarga será la noche de mi muerte. Y se prepara para morir tomándose el veneno que hace años le estoy dando, humildes flores del amor. Tres em fereixen el front, rajolint de sang em tapen la vista. Alguns curiosos m'aconsellen que vagi al servei d'urgències. No sé com els he de dir que no som jo qui s'està desagnant. Disparos me hieren en la frente, chorros de sangre me tapan la vista. Algunos curiosos me aconsejan que vaya a urgencias. No sé cómo explicarles que no soy yo quien se está desangrando. La culpa no és únicament marines o pubis sollats de sang, també és por, caverna i un ramat de barques ferides. La culpa no es únicamente marinas o pubis hollados de sangre, también es miedo, caverna y un rebaño de barcas heridas. Els cavalls, per ungles sangonoses, úlceres a la pell, bromera a la boca, es fiquen a les cases, violen les dones. Mentrestant jo, reclosa en una panyissa, m'aliment de farratge. La panxa inflada, a punt de donar a llum un pollí. Los caballos, pezuñas sanguinolentas, úlceras en la piel, espuma en la boca, entran en las casas, violan a las mujeres, mientras yo, recluida en un establo, me alimento de forraje, la barriga hinchada, a punto de dar a luz un pollino. No sé on descansen les ànimes dels ocells, plora l'amiga. N'he vist un esbart damunt el llit de diable, però no podran quedar-se gaire temps. Hauràs d'aclarir els llençols. La culpa possiblement ve per mar. Ja no es pesquen peixos vius. No sé donde descansan las almas de los pájaros, llora la amiga. He visto una bandada sobre la cama de diablo, pero no podrán quedarse mucho tiempo. Tendrás que aclarar las sábanas. La culpa posiblemente viene por el mar. Ya no se pescan peces vivos. S'acosta la remor d'una multitud, fora que siguin cavalls corrent per les teulades, sabates frisoses de tocar l'eternitat, nis morts amb ocells als ulls que les marees escampen arreu dels meus somnis. Se acerca el rumor de una multitud.
salvo que sean caballos corriendo por los tejados, zapatos impacientes por tocar la eternidad, niños muertos con pájaros en los ojos que las mareas esparcen dentro de mis sueños. Bueno, en fin, voy a leer yo ahora de mi segundo libro un poema. Mi segundo libro, que se tituló La canción del olvido, y yo en ese poemario quería investigar sobre mí misma, quería transformarme, quería ser de otra manera, no quería ser como me habían enseñado a ser, como me habían educado. Y este poema de alguna manera lo dice, quiero alejar de mí esa chica que me habían enseñado a ser. Se titula La chica más suave. Perteneces, lo sabes, a esa raza estafada que el dolor acaricia en los andenes. Medio mundo de engaño conociste y el resto fue mentira. Has llegado hasta aquí, huyendo de 1000 días que pasaron de largo. Has llegado hasta aquí para mostrar a todos tu inefable pirueta, ridículo equilibrio, ese nado a 2 aguas, piedra de escándalo, ese triste espectáculo que ofreces, esas gotas de miedo que salpican tus insufribles lágrimas. Aparta. De mi libro Contradicciones pájaros, en el que yo tengo un poema, el primero, el que abre el libro, que es el poema prólogo, que también va sobre la identidad. Se titula El infierno está en mí. Ya sabemos que Sartre decía, el infierno son los otros. Pues yo pensé que el infierno estaba dentro de nosotros, que era esa lucha por construir nuestra identidad, por buscar un yo, darle sentido a nuestro yo, a ese yo que se nos había construido socialmente y en la familia. El infierno está en mí. Lleva una cita de Góngora. Pasos de un peregrino son errantes. El infierno no son aquellos otros que siempre se quedaron lejos de mi calor. El infierno soy yo. Mi nombre es el desierto donde vivo, mi destierro el que me procuré. No me he reconocido en este mundo inhóspito, tan ancho y tan ajeno. Supe que mi equipaje, demasiado indeciso, pronto me delataba. Este mundo tampoco se reconoce en mí. Yo siempre estuve fuera, en otra parte siempre. Soy una extraña aquí. Solo tengo una fuerza, solo un secreto acaso, esta voz que me escribe, el doble que me habita en el silencio, este otro, mi infierno, el vértigo que al despertar me empuja a una huida sin fin. Estos son solo pasos de un peregrino errante, los caminos que no me pertenecen, las palabras prestadas que los días dejaron en mi oído. Bueno, ahora voy a ver qué poema iba a leer. Pues he perdido los poemas que iba a leer. Quería leer Elegía postal de mi libro La dama errante. Aquí está. Bueno, primero voy a leer Gastos fijos, que es un poema feminista y también de amor. Gastos fijos. Estuve haciendo cuentas, pues no sé hacer milagros, ni esas cosas que dicen sabemos las mujeres. Y ahora que estás lejos me pregunto si acaso vivir sola no me cuesta más caro. Y Elegía y postal. Este poema pertenece a La dama errante, un título que le pedí prestado a Baroja, y Elegía y postal representa muy bien la idea total del libro. No es fácil cambiar de casa, de costumbres, de amigos, de lunes, de balcón.
pequeños ritos que nos fueron haciendo como somos, nuestra vieja taberna, cerveza para dos. Hay cosas que no arrastra el equipaje, el cielo que levanta una persiana, el olor a tabaco de un deseo, los caminos trillados de nuestro corazón. No es fácil deshacer las maletas un día en otra lluvia, cambiar sin más de luna, de niebla, de periódico, de voces, de ascensor y salir a una calle que nunca has presentido, con otros gorriones que ya no te preguntan, otros gatos que no saben tu nombre, otros besos que no te ven venir. No, no es fácil cambiar ahora de llaves y mucho menos fácil, ya sabes, cambiar de amor. Y para terminar voy a leer La chica de la maleta. La chica de la maleta es un poema que pertenece a la Guerra de los 30 años, que fue el siguiente libro que yo publiqué. Y es un poema que siempre me gusta leer porque este libro tuvo un premio, ganó el premio Rafael Alberti. Y yo disfruté mucho porque me lo entregó él cuando todavía estaba en vida y estaba bien, no estaba muy mayor. Y leyó este poema y siempre me gusta recordarlo. La chica de la maleta. Esta fría mañana, tan cerca de diciembre, no tomé el desayuno, no he leído el periódico, no me metí en la ducha después de la gimnasia. Esta oscura mañana no quise hacer gimnasia, no subí la persiana para asomarme al cielo, ni he mirado en la agenda las promesas del día. Esta dura mañana, con su duro castigo, he roto algunas cosas que mucho me quisieron y salvé algunas otras porque duele mirarlas. Me estoy haciendo daño esta mañana fría. Quisiera destruirme sin salir de la cama o encontrar la manera de dormir un momento. Cuando menos lo esperas, suele decir la gente, la sorpresa aparece con sus dientes de anís. Cuando menos lo esperas, si te fijas un poco, verás que el aire lleva gaviotas y mensajes. Mas ya no van conmigo esos viejos asuntos. El aire arrastra lluvias y tristezas heridas y yo no quiero verlo cruzar como un bandido, tan guapo y tan azules sus ojos venenosos. Esta fría mañana, tan cerca de diciembre, cuando rozan los árboles de puntillas las nubes, junto a tanta miseria, tan helada ternura, yo dejo mi impotencia, mi personal naufragio entre estos blancos pliegues olvidados. Aunque mi cuerpo caiga doblemente desnudo en ese traje roto que luego es un poema, aunque otro sueño baje su luz por la almohada y ya no te despierte mi voz en el jardín. Gracias. Gracias. De Libro das Devoraciones, un poema inspirado en el hermosísimo cementerio de los Aliscamp en Arles. Materia porosa na mañá, embebida de luz, fructificada na cor da terracota, sen filiación, sen nome. Desprovista de signos e de historia, ser soa que contempla, a oferecida a toda posesión e rapto. Na hora inteira, a ausencia, na plenitude azul e ocre destas áleas, unha oquidade de alma, un desexo de ser confusamente mineral e epiderme, de vaciarme de min como un sarcófago, dulquísima e tinoquentísima, bella e pequena morta, crisogone. Vaciarme de ser para o ser todo o azar de cada instante, devastar o pasado, arrancar e polir até tocar o centro da dureza, a osamenta esencial, o núcleo do meu nada, ser oco e superficie.
deixar que as estacións de sílex e antracita apaguen o calor da miña boca, que toda ave me esqueza. Lugar de privación, nen sequer a poeira dos teus osos, a moeda que che paga esta morada, o artello dun crustáceo que viaxou entre os pregues da túnica polo curso das aguas. Da túa idade só resta este silencio, esta pedra gastada que non soubo guardarte. Ao final do vacío está o teu nome. Ao final do meu nada ven a noite cas súas vagas feroces. Algo que non se detén pasa cantando, deixa unha nota aguda na memoria do sangue. Materia porosa en la mañana, embebida de luz, fructificada en el color de la terracota, sin filiación, sin nombre. Desprovista de signos y de historia, ser solo la que contempla, la ofrecida a toda posesión y rapto. En la hora entera la ausencia, en la plenitud azul y ocre de estas alamedas, una oquedad de alma, un deseo de ser confusamente mineral y epidermis, de vaciarme de mí como un sarcófago, dulquísima, etinoquentísima, vieja y pequeña muerta, crisogone. Vaciarme de ser para serlo todo al azar de cada instante, devastar el pasado, arrancar y pulir hasta tocar el centro de la dureza, la osamenta esencial, el núcleo de mi nada. Ser hueco y superficie, dejar que las estaciones de sílex y antracita apaguen el calor de mi boca, que toda ave me olvide. Lugar de privación, ni siquiera el polvo de tus huesos, la moneda que paga esta morada, el artejo de un crustáceo que ha viajado entre los pliegues de la túnica por el curso de las aguas. De tu edad solo queda este silencio, esta piedra gastada que no supo guardarte. Al final del vacío está tu nombre. Al final de mi nada llega la noche con sus olas feroces. Algo que no se detiene, pasa cantando. Deja una nota aguda en la memoria de mi sangre. Del mismo libro, un poema titulado Costa Frediana. Imperceptiblemente penso no teu corpo, dédalo de metal. Enternéceme a vida cas súas mañas aprendidas de viúva, pero quen me salvará se eu son a miña trampa, se son eu a haste tronzada do veado, e quen me ha a procurar se me expulsou teu dedo do mundo dos humanos para arroxarme en min, se profanache a tumba das raíñas e o raio me esgazou e desvendou teu labio a mancadura. Foi necesario arder, viver non tanto. Imperceptiblemente pienso en tu cuerpo, dédalo de metal. Me enternece la vida con sus mañas aprendidas de viuda, pero ¿quién me salvará si yo soy mi trampa? Si soy yo el asta rota del venado, ¿y quién me irá a buscar si me ha expulsado tu dedo del mundo de los humanos para arrojarme en mí? Si has profanado la tumba de las reinas, el rayo me ha partido y ha desvendado tu labio la herida. Fue necesario arder, vivir no tanto. Y del mismo libro, este poema. No resplandor das horas son o escriba sentado e agardo a que o día esqueza na miña tabuleta un risco diagonal, o rosto dun efebo, algo de sangue e especias, o aroma da Artemisa, as coxas imantadas dunha muller que danza. Inhábil para a vida, transcrebo que me excede. Fixo en trazos esguíos o amor
e os seus detritus, a contracción das bocas no leito e na batalla, as pupilas dos gatos. Que os deuses me perdoen a renuncia ao caudal da existencia. Deixo escoar as aguas entre os dedos e a miña xuventude, e en tanto dilapido os meus minutos, reteño outras historias, acaparo outros corpos e aos seus membros precarios dou a forma do eterno. Quizais, un día futuro, cando as fauces do tempo tiveren devorado a miña carne e a dos vermes da miña carne e a xerazón seguinte, alguén descorra o pó da tabuleta e no fulgor extinto dos seus signos me descifre para saber que eu fun o efebo e a doncela, o elmo do guerreiro, a raíz da Artemisa, a sede do felino, o crisantemo. En el resplandor de las horas soy el escriba sentado y aguardo a que el día olvide en mi tableta un rasgo diagonal, el rostro de un efebo, algo de sangre y especias, el aroma de la Artemisa, los muslos imantados de una mujer que danza. Inhábil para la vida, transcribo lo que me excede, fijo en trazos delgados el amor y sus detritos, la contracción de las bocas en el lecho y la batalla, las pupilas de los gatos. Que los dioses me perdonen la renuncia al caudal de la existencia. Dejo fluir el agua entre los dedos y mi juventud, y en tanto dilapido mis minutos, retengo otras historias, acaparo otros cuerpos, y a sus miembros precarios doy la forma de lo eterno. Quizás un día futuro, cuando las fauces del tiempo hayan devorado mi carne y la de los gusanos de mi carne y la generación siguiente, alguien retire el polvo de la tableta y en el fulgor extinto de sus signos me descifre para saber que fui el efebo y la doncella, el yelmo del guerrero, la raíz de la Artemisa, la sed del felino, el crisantemo.
Els peus sempre li feien mal al pare. Renquejant, recorria totes les sabateries cercant unes sabates prou còmodes que l'ajudessin a dur pes de tots els traus, els treps i els taus que la mà li havia fet. No les va trobar mai. Va haver d'anar-se'n descalç amb el rellotge de polsera i el ganivet del llescapà, del llescar llàgrimes dins la butxaca del gec i una cara blanca com l'escuma de les ones que tantes vegades va muntar. M'ho deia sempre, no vaig tenir infància, no s'ho treia del cap. Vaig aprendre a escriure el meu nom al front, lliscaven bales, lliscaven estrelles de sang quan jo aprenia a escriure el meu nom. No volia ser un peó qualsevol. I deia la mare, és un home plantós, llàstima que no sàpiga escriure. Tu has d'anar a escola, Antònia, no has de ser una ignorant com ton pare, filla. I el blavet dels ulls li regalimava per les galtes quan, diluviana, plorava la seva essència. Los pies siempre le dolían a mi padre. Renqueando, recorría todas las zapaterías buscando unos zapatos lo bastante cómodos que le ayudaran a sobrellevar el peso de todos los tajos, los roces y los cortes que el mar le había hecho. Nunca los encontró. Tuvo que marcharse descalzo, con el reloj de pulsera y el cuchillo de rebanar pan, de rebanar lágrimas en el bolsillo de la chaqueta, y una cara blanca como la espuma de las olas que tantas veces montó. Me lo decía siempre, no tuve infancia, no se lo sacaba de la cabeza. Aprendí a escribir mi nombre en el frente. Zumbaban balas, resbalaban estrellas de sangre cuando yo aprendía a escribir mi nombre. No quería ser un peón cualquiera. Y decía mi madre, es un hombre apuesto, lástima que no sepa escribir. Tú tienes que ir a la escuela, Antonia, no tienes que ser una ignorante como tu padre, hija. Y el azulete de los ojos se le esparcía por las mejillas cuando diluviana lloraba su ausencia. La meva primera llibreria era de caoba vermella, amb portes vidrieres de vidres fumats i riba de laca blancs. 1 metre d'alçada per 1,20 metres d'amplària, 3 prestatges de 20. Varen rompre la guardiola de terrissa i tot un capvespre de gener per anar a comprar-la. Aviat, a casa, varen anar arribant Albert Camus, William Faulkner, Virginia Woolf, Víctor Català, Carson McCullers i gent joves que, amb el seu retrat d'un artista adolescent, em va crear una úlcera a la boca. A poc, deixava de ser moble i passava a santuari la llibreria. Les pregàries de la nit les feia davant el cor obert de la fusta i no davant el cor de Jesús amb els ulls girats de damunt la capçalera del llit. A la mare, que no havia obert mai un llibre, també la marava de devoció la llibreria. Llibres a una casa de pobres. Religiosament,
es cuidava que la pols no es fiqués per les encletxes i envaís el paper, que el pols dels llibres no es pipanyessin les lletres. En canvi, el pare, que el cigava estufera quan hi passava per davant, satisfet d'haver pogut comprar la mar a la seva filla. Mi primera librería era de caoba roja, con puertas vidrieras de vidrios ahumados y ribetes de laca blancos. 1 metro de alto por 1,50 m de ancho, 3 estantes de 20. Rompimos la hucha de barro y toda una tarde de enero para ir a comprarla. Pronto a casa fueron llegando Albert Camus, William Faulkner, Virginia Woolf, Víctor Català, Carson McCullers y James Joyce, con su retrato de un artista adolescente, me creó una úlcera a la pluma. Poco a poco dejaba de ser mueble y pasaba a santuario la librería. Las plegarias de la noche las hacía ante el corazón abierto de la madera y no ante el corazón de Jesús con los ojos en blanco de encima de la cabecera de la cama. A mi madre, que no había abierto un libro, también la llenaba de devoción la librería. Libros en una casa de pobres. Religiosamente cuidaba que el polvo no se metiera por las rendijas e invadiera el papel, que la polilla de los libros no picara las letras. En cambio, mi padre andaba envanecido cuando pasaba por delante, satisfecho de haber podido comprar el mar a su hija. Para terminar, un pequeñito poema de Fratosuis. Morirte todavía no, tienes demasiadas deudas con las flores. Gracias. Bueno, voy a leer poemas de mi libro Ficciones para una autobiografía. Es un libro donde yo quise escribir una autobiografía fictiva, fingida, no mentirosa, pero es que a partir de ciertas imágenes del pasado, del presente, van surgiendo los poemas y siempre los poemas son una reflexión que nos llevan a otra parte. Y de alguna manera es una autobiografía, pero también va más lejos, es una reflexión sobre la vida. Y como toda autobiografía comienza por el nacimiento, pues yo escribí este poema que habla de mi nacimiento. Como os imagináis, yo no me acuerdo de mi nacimiento, pero por una frase de mi madre, pues me hizo pensar en este poema. A destiempo. Nací una noche vieja del frío de diciembre. Nervios, carreras en la casa, vapor de agua caliente, prisas, lágrimas, gritos, susurros y pañales. Las luces de aquel cuarto se fueron apagando con mi llanto mientras crecía el bullir de la gente por las calles. Calma adentro y afuera, algarabía, recordaba mi madre como un sueño. En aquel desajuste, todo un presagio, he vivido por siempre. Fuera del mundo yo, aquella habitación, aquellos brazos, aquella cuna, llegué muy tarde al año que se iba y el que venía me encontró dormida. Contigo misma. Reencontrarse acaso una vez ya perdida en las sendas del bosque,
no hay lobo cruel, Caperucita, ni está mamá para contarte el cuento de las migas y los pájaros, tampoco el de los niños y las fresas. Las fresas permanecen a salvo entre las hojas de su mata si las dejas crecer. Regando el corazón que se te ofrece, puedes ser más feliz que si lo arrancas. Busca dentro de ti las luces que más arden. De esta primera parte, que es una parte así dedicada más bien a la mujer, tengo muchos poemas, pero son un poco largos. Voy a leer un poema dedicado a Juana Castro, que le dediqué a Juana Castro porque es una poeta muy feminista y que ha luchado mucho por las mujeres. Se titula Sola no estás. No es cuestión de palabras, es un rumor de fondo queriendo aparecer. Se entrecruzan las voces como peces revueltos dentro del pecho, duelen, hacen daño. Fuera cantan los pájaros y tú cierras los ojos. Engaña la quietud del momento, pero a ti no te ciega esta postal de vida retirada. Sola no estás. El pensamiento no deja de latir, da golpes, bulle, igual que si la tierra se moviera. Tú eres la tierra que se mueve, que tiembla con el fuego de otra música. No estás sola, el río de la historia sobreviene, un murmullo se acerca. Has de saber qué dicen esas voces que ya no se conforman, mujeres que callaron tanto tiempo, razones que traen luz para nunca estar solas. Bueno, ahora es el momento de leer este poema en marzo. El 8 de marzo fue ayer, ¿no? O antes de ayer, no sé. Bueno, la segunda parte comienza con un poema, que es más bien una broma sobre el príncipe azul. Siempre nos hablaban del príncipe azul a las niñas. Pues este poema se titula Emboscadas. Cuando llegó el príncipe azul, era tan azul, que caía sobre mi rojo apagándolo. Qué peligrosa tinta me trajo en sus pupilas. No conviene mezclar en la colada ropas que puedan desteñir, me dije. Antes de despedirlo, tuvimos que lavarnos por separado. Bueno, gracias. Otro poema, ahora un poema que se titula Sed, de la tercera parte, Palabras Nuestras. Es un poema que habla más bien de la poesía, de la necesidad que tenemos siempre de emoción, de que nunca se acaba. Sed, igual que una emoción te embarga y te deslumbra, y solo un leve resplandor de su luz consigues que contagie. Así la vida te guarda su secreto día a día, apenas entreabriendo los postigos de su cámara oculta. Destello lento de inquietud que nos quema sin consumirse nunca. Agua en los labios. Y ya para no extender ya mucho, voy a leer un poema de amor, también ligerito, que se titula Hoy es mi día. Salí a la calle y dije, hoy es mi día. El sol es un pozo de fuego. Nubes ligeras me acompañan. El cuerpo no quiere pesar, como no pesa la alegría. El aire deja en mis labios el azul de tus besos. Miro a la gente que no me mira. Cruzo el puente y nadie se detiene. Yo paso feliz, te siento. La vida es como un río y me lleva. Pero no quiero dejar de despedirme sin decir que este libro termina con un homenaje a Blas de Otero, que ya sabéis quién es. Y dice así, como esto era la historia de mi vida, pues me venía bien esta cita de Blas de Otero. Esta es la historia de mi vida, dije, y tampoco era. Muchas gracias.
Voy a leer varios poemas de mi último libro, Tiempo Fósil. El libro parte de un hecho muy concreto, que es la desaparición, junto con otras 70 casas, de la casa que mis padres, de clase obrera, construyeron con el sueño de acceder a una forma mejor de vida, de fundar algo. Y es el punto de partida para una especie de reflexión y un proceso de autoconocimiento, de eso siempre tiene mucho la poesía, sobre el tiempo, sobre nuestro tiempo, sobre la imposibilidad en nuestro tiempo histórico de realmente dejar algo atrás que no sea destrucción, sobre la posibilidad de fundar algo, sobre ese sueño de fundación, que creo que ahora es prácticamente imposible. Da ruína da razón nace a palabra que busca regresar, romper o cerco, o pexegueiro, o dafne, o loureiro común, unha roseira brava, o camelio, o romeu, a pedra de alicerzar que foi asento, os carreiros de xabre, o incendio da memoria mentre se parte o esternón da casa. De la ruína de la razón nace la palabra que busca regresar, romper el cerco. El duraznero, el dafne, el laurel común, un rosal silvestre, el camelio, el romero, la piedra de cimentar que fue asiento, los senderos de grava, el incendio de la memoria mientras se parte el esternón de la casa. Cualquier pequeño huerto gallego, y supongo que en otros países exactamente igual, es un pequeño cementerio donde al lado de hortalizas diversas o patatas descansan los huesos de los animales de la casa, de los gatos, de los perros, y el poema parte de esa reflexión sobre ese pequeño cementerio destruido y encerrado dentro de un gran féretro, que es aquello en lo que se ha convertido una buena parte del lugar en el que yo nací, un inmenso féretro debajo del cual están encerrados los restos de los animales, muy próximos al pequeño cementerio donde, por ejemplo, está enterrado mi padre, donde descansan todos los sueños de una comunidad. Soña un fémur, co seu can, esa coiraza de músculo, cartílago e ollos de mica ao sol. Fixo humus na horta con gatos que se deron á morte en atropelo ou cancro, un ourizo doméstico e o galo ao que trabou a denosiña antes da segunda destrucción do val. Renxen os maxilares e un parietal entrégase á saudade do ceu sobre a rañoa e a agrallán. Pénsase cauda de reptil a cabeira, unha pálpebra ausente, treme na fase REM. Sueña un fémur con su perro, esa coraza de músculo, cartílago y ojos de mica al sol. Se ha ido haciendo humos en el huerto con gatos que se dieron a la muerte en atropello o cáncer, un erizo doméstico y el gallo al que mordió la comadreja antes de la segunda destrucción del valle. Rechina maxilares y un parietal se entrega a la nostalgia del cielo sobre Arrañoa y Agrayán. Se piensa cola de reptil, la calavera, un párpado ausente tiembla en la fase REM. De ese lugar yo conservo 3 gatas, ahora ya son únicamente 2, una se murió, a las que alimentaba mi madre y que acabaron, después de una historia larga, convertidas en gatas urbanas, rescatadas por mí, lo que queda de ese lugar. 3 gatas. Fítoas, mentres fitan, prendidas nun engado á rúa.
balbordo da cidade, os pardais e as pombas. Nos solpores, o éxtase dos merlos no camiño, que acorde de nostalxia nelas que non teñen palabras para alcumaren o medo e a saudade. Viron como caía a casa, como gabeaba polos montículos de entullo a ausencia e esvaecían todas as voces coñecidas. Pior que o frío e a fame o desamparo. Como se desaprende? Como se esquecen o tacto e a chamada? E este péndulo que bate nos pequenos cerebros e vai pautando o tempo. Olloas aquí, escúlcolles no fundo da pupila un rasto. Van afacéndose a comer da miña man, porque saben que nin elas nin eu regresaremos. Me paro a contemplarlas mientras miran, prendidas en hechizo, la calle. Fragor de la ciudad, los pardales y palomas. En el camino, un éxtasis de los mirlos cuando llega el ocaso. Qué acorde de nostalgia en ellas, que no tienen palabras para nombrar la melancolía y el miedo. Vieron caer la casa, cómo trepaba por montículos de escombro la ausencia y se desvanecían todas las voces conocidas. Peor que el frío y el hambre, el desamparo. ¿Cómo se desaprende? ¿Cómo se olvidan el tacto y la llamada? Y este péndulo que late en los pequeños cerebros y va pautando el tiempo. Las miro aquí. Esculco en el fondo de sus pupilas un rastro. Se van acostumbrando a comer de mi mano porque saben que ni ellas ni yo regresaremos. E a cada casa na que entraban levaban cada seu medo. Unha poeira fina en cuartos de dormir, ácaros a inflamar en pulmóns, feluxe na cociña, e as lágrimas de cera das mañás de tronada cando apagaba a radio e ficaban inmóviles no corredor á espreita. O pai foi escavando até achar, baixo estratos de xiada, un corpo mineral firme e exento, lugar de alicerzar, espido, como unha nova Antártida. Ali, onde tería que saber que nada medra. Y a cada casa a la que entraban, cada uno llevaba su miedo. Un polvo fino en cuartos de dormir, ácaros inflamando pulmones, hollín en la cocina y las lágrimas de cera de las mañanas de tormenta cuando apagaba la radio y permanecían inmóviles en el pasillo al acecho. El padre fue excavando hasta hallar bajo estratos de escarcha un cuerpo mineral firme y exento, lugar de fundación, desnudo como una nueva Antártida. Allí, donde tendría que saber que nada crece. Y para acabar, un poema en el que en realidad el sujeto lírico es uno de esos perros que yacen en el pequeño cementerio del Huerto. Aquí estou, como froita caída, abismándome. Fechouse sobre min a pálpebra da terra, mais aínda o sinto camiñar en desacougo, sen saberen que eu son o estrato máis profundo do que deixan. Unha coiraza que se gasta e fende, un pulmón que sitían estalactitas, unha boca que rumia a parva escasa de tempo no que nada han fundar. Arqueoloxía breve, cuncas, osos, pelo morto de can, follas de limoeiro. Aquí estoy, como fruta caída, abismándome. Se cerró sobre mí el párpado de la tierra, pero aún lo siento caminar con inquietud, sin saber que yo soy el estrato más profundo de aquello que dejan. Una coraza que se gasta y se hiende, un pulmón que sitian estalactitas, una boca que rumia
la porción escasa del tiempo donde nada fundarán. Arqueología breve, cuencos, huesos, pelo muerto de perro, hojas de limonero. Gracias.